Chwng media se. Media se. Chini borok si discipline de khayo chwng. Ha? Wah. Ngai tam chwng camera khaima rok hini kisa. Ade side ta tamni ta nwng san nwng ba. Ai kha khajak sini je camera khiba. O morok si. Camera khaijak borok tobi dabo kok khe. Kinari na hande, cross ta khaide. Ang photo bunai, budi. SDM deputation kwbangma chini khlaijakya. Chini political district Tipra Motha. Tabuk SDM sopainai. Raja, chwngno date na rwmani tini bo phaina kok tongmani. Takhuk tei bukhuk song norok nuk khna, chwng satta sanmungno twi deputation rwlaimani. Bebak chini sanmungno chini chwngno negative khai thwngwi tongo, chini haste hapang rajya sarkar, BJP, IPFT sarkar. Greater Tipraland chwng sanmani, IPFT rok Tipraland sanmani siring siring khaijakha, mo party kwmai thangkha. Tipra Motha Greater Tipraland sanwi tongo, aste aste chwngno kuno response riya wngwi twrwk twrwk chini borok rokno tabo swkmanana nai tongo, nokni luk phunugwi, nini baganni luk phunugwi, waktokni luk phunugwi, rang rinai hinwi sawi chini borok rok tabo BJP thangtwi thangtwi abo hai rok tongbaio. Takhuk tei bukhuk song Roman script, Kokborokno Roman script bai swinai hinwi chwng muchungmano swinai hinwi sanmano bo norok nuk khna chini TISF ni cherai cherai student rokno bujakmani, twi sarjakmani norok nuk khna jotono negative. Phiya chini andolon thakya, Maharaja 10 din ni ultimatum rwkha, 10 din ni bisingo jodi kendro sarkar mungsa yapri nai hwnkhe o lama, lama gari thangnani thagwi thangnai. Khungsa lama gari lai riya chwng. Aboni bagwi ADM ni norok jotono je miya Maharaja ultimatum rwkha kendro sorkar, norok chini bagwi mungsa khaiya hwnkhe chwng tei phiyokliya. Chini bukhuk rok, buma bodol rok, phainai 24 tarigo sara Tripura ni buma bodol rok tabuk thansa wnglaiwi Rajyopal ni thani chwngno Maharaja no bisingo habriya, Maharaja no 2 minute ni bagwi malaiya chwng application rina thangmani hawa achukgo. Tabo chini buma bodol rok, chini Tipra Motha ya, sara Tripura ni chini buma, twma CPM khainai, twma Congress khainai, twma BJP khainai, jotono thanglai tong tabo 24 tarik. Jodi aphuru malaiya hwnkhe lamao koirok lainai borok, lamao. Aboni yagulo bo chini mung Maharaja ni kok khnaya, Maharaja ni mungsa samung no jodi kok khnaya hwnkhe sikla rokno chwng dage rikha. 10 tarik ni yagulo jodi, 10 tarik ni bisingo jodi mane 10 din bisingo mungsa wngya hwnkhe chwng takhole lama se kasolai sinai. Tai bathakya jani bagwi lama kasolainai. Tai bathakya jani bagwi lama kasonai. Bahai kung miya hwnkhe phatsa Maharaja no aswk message bai no Maharaja no tabuk Delhi o rwgwi tongo. Aboni bagwi Maharaja tini phai manliya. Maharaja 8:30 o ticket tangkha miya no. 8:30 o ang Delhi ma thang sinai. Borok tabuk ringwi tong phirkha hwnwi. 8:30 o Maharaja thangmaliya, tabuk 1:30 ni flight bai thangwi tongo. Aboni bagwi kha ta dulaidi takhuk tei bukhuk song. Tai 10 din ni bisingo jodi kendro sorkar chini Greater Tipraland, chini manthai no, chini right no, chini permanent solution twi kok saya hwnkhe lama kasonai, joto village committee mwthangwi rinai, block mwthangwi rinai, jotono mwthangwi rinai chwng. Aboni bagwi norok ready wngdi. Tai bisi kok saliya, aboni ani yagulo chini, ar chini bukhuk rokno koinai, chini oro Krishnapur o 10 ta gari chwng rohornai, o 10 ta gari o kuplung kuplung khe chang khaui, rignai rok kengya jat, kha silai khe, kha murlai khe, amo hai khe norok kanwi thangbai jadi, 10 ta gari oroni bagwi rohornai. Jotono no hambai, tabuk chini bwskango kok narwknai chini jotoni se borom gwnang, chini party ni president, borom gwnang sir B K Rangkhol. Jotono hambai. Tini tai kaisa chwrai hai tongkha. Nangmani bai chwngbo hajar hajar bwrwi rok andolon ma Dade, dade, watwi jawa na tore oro bag ota na. 3 number, Romance Kokborok language-টাকে Roman script-এ আমরা চালু করার জন্য আমরা দাবি জানিয়েছি। আরেকটা হলো আমাদের তেলিয়ামুড়া সাবডিভিশন হইতে আপনারা সবাই জানেন বন্যা হাতির তাণ্ডব। সেই বন্যা হাতির তাণ্ডব থেকে মানুষের জানমাল মানে ক্ষতি থেকে রক্ষা পাওয়ার জন্য পার্মানেন্ট একটা কি সলিউশন করা যায় সরকারের পদক্ষেপ নেয়। 4 নম্বর, proper presentation of patta land। Phaidi chwng. আমাদের ত্রিপুরা, আমাদের রাজ্যে অনেকেই পাট্টা প্রাপক, ফরেস্ট রাইট অ্যাক্টে পাট্টা পেয়েছেন, কিন্তু তাদেরকে সঠিকভাবে পাট্টা ডিমার্কেশন করে দেওয়া হয়নি, চিহ্নিত করে দেওয়া হয়নি। ফলে তাদের জমি কোথায়, তারা কোথায় চাষবাস করবে তা নিয়ে শঙ্কিত এবং যেটাকে ফরেস্ট বলে এখন ইনক্রোচমেন্ট হচ্ছে, কিন্তু আমরা আমাদের দাবি যারা পাট্টা পেয়েছে তাদেরকে অতি সত্বর জমির জন্য ডিমার্কেশন করে দেওয়া হয়। আরেকটা হচ্ছে যে আমাদের রেশন কার্ড পাওয়ার ক্ষেত্রে এপিএল থেকে যারা সুবিধাভোগীরা বিপিএল হওয়ার যোগ্য আছে, অন্ত্যোদয় হওয়ার যোগ্যতা রয়েছে, তাদেরকে যখন এসডিএম অফিস থেকে বা ফুড অফিসার থেকে আমরা যখন আমাদের জনপ্রতিনিধিরা সিগনেচার করে আমরা পাঠাই, রিকমেন্ডেশন পাঠাই, আমাদেরকে ওখানে দেওয়া হয় না, গরিবদেরকে সে রেশন কার্ড করে দেওয়া হচ্ছে না এবং সেখানে মানে পার্টি দেখে নির্বাচন করা হচ্ছে না। তিপ্রা মথার কেউ যদি রিকমেন্ডেশন দেয়, তা হবে না, বিজেপি থেকে রিকমেন্ডেশন করা হবে। এটাও হচ্ছে যে বিজেপিতে আসলে রেশন কার্ড করে দেওয়া হয়, ঘর দেওয়া হবে, এরকম যেন না হয়। আমরা তার হস্তক্ষেপ, ডিসক্রিপেন্সি যে হচ্ছে, আমরা তার হস্তক্ষেপ চাইছি আমাদের এসডিএম সাহেবের কাছে। আরেকটা হচ্ছে আমাদের sub zonal office, এখানে তুইমধু sub zonal office, মুঙ্গিয়াকামি সাব জোনালকে বাইফার্কেশন করে দুইটা সাব জোনাল আমরা করেছি উন্নয়নের জন্য। এদিকে 10টা বিসি নিয়ে যেটা আমরা সাব জোনাল করেছি, তুইমধুর সাব জোনাল, এটা কাজকর্ম forest department wild life century বলে ওইটাকে বন্ধ করে দিয়েছে। আমরা বলেছি যে এরকম কোনো ডেভেলপমেন্টের কাজে, মানে সরকারি ডেভেলপমেন্টের জনগণের স্বার্থে এইসব কাজগুলি রোকা না হয় এবং অযথা ফরেস্ট ডিপার্টমেন্ট যেন নাক না গলায়, এর জন্য আমরা আজকে ডেপুটেশন দিলাম 7 দফা দাবিতে।